أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam yazılarında ve konuşmalarında gelişinin amacından bahsetti. Sayısız olarak bahsetti. Ve ayrıca bir reformcunun bu çağda gelmesinden bahsederek bunu ispat etti. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi Allah-u Teala tarafından bu çağın gereğiydi. Sünnet, Allah-u Teala'nın sünneti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre bu gerekliydi. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İmam-ı Hüccet, son olarak ispat etmek istiyorum ki bunu Allah-u Teala bu çağda çok büyük karanlıkta dünyayı gördü ve şirk, cahillik ve güvensizlik bütün dünyadan kaybolmuştu. Onun için Allah-u Teala beni gönderdi. Bir kere daha uygulama olarak, ahlaki olarak ve bütün bu inançları yeniden canlandırmak için beni gönderdi. Böylece İslam insanların saldırılarından kurtulacaktır. Felsefelerin, doğal bilimcilerin ve ateizmlerinden kurtulmak için bütün bu ilahi davranışlardan dolayı ey gerçekleri arayanlar dedi vaat edilen Mesih Aleyhisselam. Düşünün, bu zaman değil midir tam olarak İslam'ın bir ilahi desteğe ihtiyacı olan bir zaman değil midir? Bu sizi doğmamıştır. Son asırda, 13. asırda ne felaketler İslam'ın yüz yüze geldiği, çok ciddi bir çöküntü olmuştur. Bunu hala öğrenemediniz mi? Ne çeşit felaketler gelmiştir. Bunu görmediniz mi? Birçok insanlar İslamiyet'i bırakmaktadırlar. Bunların kaç tanesi Hristiyanlığa geçmiştir ve ateizme dönmüşlerdir. Ve Allah-u Teala'ya ortak koşmaktadırlar ve takvanın yerini değişik şeyler almıştır. İslamiyet'te ilgili olarak kitaplar yazılmıştır. Onun için bunlar yayılmıştır bütün kitaplar dünyada. Bu gerekli değil midir? Her asrın başında bir kişi gönderilmelidir. Bu düşmanlardan kurtarmak için bunun gelmesi gerekiyordu. Bu ilahi sünneti inkar etmeyiniz. Bu kişiyi kabul edin. Ve gelmesi gerekiyordu her asrın başında. Ve bu zaman gelmiştir ve gereklidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu önceden bildirmiştir. Ondan sonra vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bu kişinin doğruluğunu nasıl ölçersiniz der, nasıl karar verirsiniz ve nasıl bunu test edersiniz, bu gerçek midir değil midir? Yoksa açıkça özellikle kitaplarda bulunmaz. Eğer böyleyse hiçbir peygamberlik başka bir
peygamberin yerine gelemez. Esas gerçek ilk önce bir peygamberlik iddia eden bir kişi ona ne ihtiyaç vardır? O zamanda neye ihtiyaç vardır? Bir kişi gelen kişi peygamberlik iddia ediyorsa önceden verilen habere göre üçüncü olarak bu peygamber Allah Teala tarafından yardım görmek midir? İtirazlara bakın muhaliflerin söylediği. Bu kritikler iyi olarak cevaplandırılmış mıdır? Bunlar yerine gelmiş midir? Ondan sonra bu kişi gerçek midir, değil midir iddiasında şimdi aşikar olarak görülmektedir ki bu zaman bağırmaktadır ve bir kişinin gelmesini istemektedir bu zaman. İslam kesinlikle içeriden dışarıdan saldırılar vardır ve bu İslam'ı kurtarın ve dünyaya yeniden bu İslamiyet'i getirin. Bir reforma ihtiyacı vardır. Bu reformcu gelmelidir ve manevi ruh susuzlukla yanan kişilere gereklidir. Ve takvayı yeniden kurması gereklidir. Aynen zamana göre benim gelişim aşikardır ve hiçbir zaman denenmez ki ön yargısı olmayan bu bir reformcunun gelmesine gerek yoktur diyemez. İkinci olarak da peygamber gelen kişi, peygamber gelmesi olarak bunlar yerine gelmiş midir benim gelişimle? Çünkü peygamberler önceden haber verirler ki 14 asır sonra 14 asır geçmiştir, Mesih gelecektir. 14 asırda ay defterin takvimine göre bu zaman geçmiştir. Güneş takvimine göre de bu zaman geçmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her asrın başında bir müceddit gelecektir ve böylece dini canlandıracaktır. 14. asırda 21 yıl geçmiştir. O zamandan bu yana 22 yıl geçmiştir. Bu alamet değil midir? Müceddidin gelmesi için 14 asırında daha önce. Ahmediler bunu, Ahmedi olmayanlar kabul etsin veya etmesinler. Bizim muhaliflerimiz bu vaat edilen Mesih'in gerçekliğini kabul etsinler veya etmesinler. Şimdi bu insanlar bağırmaktadırlar kendileri ve ağlamaktadırlar ki şimdi artık bir Mehdi'ye ihtiyaç vardır der. Mesih'e ihtiyaç vardır ve bu kayıp olan İslamiyet'in kayıplarını yerine getirmelidirler. Bunu kabul etmeleri gerekir. Aynen vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir iddiada bulunarak kendi gerçekliğini desteklemek için ayrıca birçok sayısız alametleri ortaya koymaktır. Bütün bunları bahsetmek mümkün değildir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde öyle büyük alametler vardı ki 23 yıl önce Barahin Ahmediyet'te insanlar bu cemaati yok etmek istemektedirler ve her elinden gelen fitneyi yapmaktadırlar. Fakat bu cemaat gittikçe büyüyecektir ve manevi bir ordu haline gelerek kıyamet gününe kadar gittikçe zafere, başarıya ulaşacaktır. Ben bu dünyanın her tarafından örnek vereceğim. Her yerden gelmektedirler ve sizin evinizi geliştirin. Çünkü bu hazırlık göklerde yapılmıştır. Vaat eden Mesih Aleyhisselatü Vesselam bakın bu önceden verilen haber yapıldığında bugün yerine gelmektedir. Bu Allah-u Teala'nın alametidir. Ön yargılı olmayan gözler bunu görürler. Manevi olarak körü olanlar hiçbir alamet görmemiştir, gelmemiştir şimdiye kadar. Bugün de Ahmediye cemaatinin geliştirmesine bakarsanız nasıl yüzlerce binlerce kişi cemaate gelmektedir her yıl. Eğer insanlar nasıl fedakarlık yapmaktadırlar, bütün bunlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğini kabul etmektedirler. Dünyada hiçbir ülke yoktur ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı oralara ulaşmamış olsun. İnsanların dikkatleri
İslamiyet'e çekilmemiş olsun ve İslamiyet'i kabul etmemiş olsunlar. Esas olarak öyle olaylar vardır ki Allah Teala direkt olarak o insanlara hidayet vermiştir ve onları Ahmediye cemaatine girmelerine nasip etmiştir. Bütün muhaliflerin Ahmediye cemaatinin üyeleri kesin olarak Allah Teala tarafından güçlendirmişlerdir ve öyle olacaktır da bugün bile Allah Teala'nın yardımına şahit olmaktayız. Bir Ahmedi için dini güçlendirmektir. Bunlardan bahsetmek istiyorum bugün bu zamanda. Barbarik Bey Kırgızistan'dan ben Kaşgar'danım Kırgızistan'da. Size yazmamın nedeni çünkü ben İmam Mehdi'ye biat ettim ve gerçek İslamiyet'e girdim. Ahmediyet'e girdim. Buna Ahmediyet'e katılmamın nedeni Hazreti İmam Mehdi İslamiyet'in güzelliğini en güzel şekilde takdim etmiştir. Ben bundan tatmin oldum ve ancak bu İmam Mehdi İslamiyet'in güzelliğini bu şekilde tanıtabilir. Lütfen bana dua ediniz ki Allah Teala beni muttaki etsin ve biatın şartlarına, 10 şartına uyuyayım ben. Bu kişi çok uzaklarda yaşamaktadır. Onun standardına bakınız. Ve bu öyle alelade bir olay değildir. Her ülkede vardır bu. Şimdi Kongo, Manima'da bir yer bulunmaktadır. Budika. Bir Hristiyan Fresmagic cemaatin hilafetin kurulması vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın gelişiyle ilgili olarak küçük broşürler dağıtılmıştı. Bunu almış okumuş ve ben bunu araştırıyorum diyordu. Ve böylece Ahmediyet'e girdi. Ondan sonra başka bir kişi Hüseyin sahip sadece biat etmekle kalmayıp bu cemaatin şeyini okumakla sonra tebliğ yapmaya başladı. 5 kişi onun vasıtasıyla cemaate girdi. İnsanlar sadece cemaate girmekle kalmayıp tebliğ yapmaktadırlar. Bu da bir Ahmediler için bir üzüntüdür. Onlar tebliğe dikkat etmelidirler ve mesajı yaymalıdırlar. Tanzanya'da Shianga denilen bir bölgede orada bir cemaatin İmam Mlanga diye bir şubesi vardı. Orada Ahmediye cemaati ilk önce kurulduğunda Ahmediler namazlarını ağacın gölgesinde kırarlardı. Muhammed Fıngunga Ahmediye Müslüman cemaatine itiraz ederlerdi. Başka insanlarla beraber mesajı Ahmediler Müslüman değildir ve Ahmediler burada cami kuracaklar diyordu. Ve etkin bir kişiyi de kendisine almıştı. Başka bir samimi kişi Ramazan Bey kendi topraklarını cami kurulmak için vermişti. Muhalifler elinden geldiği kadar bu toprağı başkasına vermeye çalıştılar. Halbuki Ahmediler kararlı olarak cami kuruldu ve bu zamanda Ahmediyet'in tebliği muhaliflere ulaştı. Onlar Ahmediye cemaatine karşı gelmelerine rağmen Ahmediyet'in mesajı evlerine ulaştı ve hanımı ve çocukları Ahmediyet'i kabul etti. O kendi başına tek kaldı muhaliflikte. Bu kişi hikmet ve sahibi daha birçok kişiler vardır ki bu muhalifliğe rağmen Allah Teala onun evindeki hanımı çocuklarını gerçek mesajı Ahmediyet'in mesajını kabul ettiler. Onun muhalifliği tek kaldı. Bu değişiklik bir insanın elinden olabilir mi? Kesinlikle değil. Bu sadece
sadece Allah Teala'nın özel lütfundan dolayıdır. Biz başka bir örneğini bulmaktayız. Güçlü bir iman, Allah Teala'nın yardımını Arjantina'da görüyoruz. Şimdi bu tamamen dünyanın başka bir yerinde, Amerika'da biz Rus'tan bahsediyoruz. Afrika'dan, şimdi Amerika'dan bahsediyoruz. Bir hanım, Brüla sahibi, İslamiyet'i kabul etmişti. Fakat Müslümanların iyi uygulamamalarından dolayı İslamiyet'ten uzaklaştı. Ahmediye Müslüman cemaatiyle tanıştırıldı ve misyon evine geldi ve orada Arapça ve İslam sınıflarına katıldı. Bir müddet sonra biat etti ve cemaate katıldı. O zaman cemaate katılmakla huzuru buldu. Ben Ahmediyelerin ve İslam talimatlarıyla uygunluk buldum. Bu atmosferle her yerde yeni gelenlere bile fırsat verilmektedir hizmet etmek için. Bir ayrıcalık yoktur burada diyordu. Aynı kişinin kızı Müslüman değildi. Araplar da oraya para harcamıştı. Sunni Müslümanlardan öğreniyordu. Onun Ahmediye'ye gittiğinde o baskı yapmaya başladılar ve propaganda yapmaya başladılar. Okul kız ayrıca dekorasyon yapılmıştı misyon evine. Okul çok kızdı ve kıza sen bizim okulumuzda zorluklarla karşılaşacaksın. Sen annenle kendini ayır dedi. Annesi bunu duyunca hiç tereddüt etmeden derhal kızını o İslam'ı okuldan ayırdı ve şimdi hem kızım ve benim de artık huzur içindeyiz ve kimse bizi rahatsız etmeyecek. Biz kendimizi mutluluk içinde görüyoruz. Eğer yanlış bile olsa bu insanlara işte bu kalplerine işlenmiştir. Şimdi Rusya'dan yine Buhara'dan samimi bir Ahmedi Sultana Hanım Buhara Özbekistan'dadır ve orada Rusya'da çalışır. Ben sadece tek Ahmediyim burada. Ailemde ben Ahmediyeti çocuklarıma ve hanımıma bunları Ahmediyeti tanıttım. Onlara da Ahmediyeti kabul etmelerini istiyorum ve Allah Teala onlara da İslamiyet'in sevgisini göstersin. Rüyamda vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem gelmiştir rüyamda ve başını benim kalbime koyarak İhlas suresini okuyordu devamlı ve ben birçok huzur buldum. Ayrıca rüyamda cennetteyim, hanım ve çocuklarımla beraber. Orada Musa Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'ı da gördüm. Bu rüyalarda huzur buldum. Cemaat, cennet demek Ahmet'tir ve orada bir kalınacak yerdir. Allah Teala'nın izniyle ben çocuklarımı ve ailemi oraya getirdim. Birkaç gün geçmişti. 19 yaşındaki oğlum kalbi İslamiyet'e doğru geldi ve biat etti. Ve çok büyük mutluluktu benim için. Ve bunu sözlerle anlatamam. Allah Teala hanımımın da kalbini açsın ve onu da Ahmediye'de getirdim. Bu insanların arzusudur. Yeni bir Ahmedi vardır İngiltere'de. O şöyle diyor. Ben Müslümandım. Sünniyim ve çok onlar Sünni İslam'ın gerçek İslam olduğunu söylerler. Bir gün üniversitede Gillingham'da ezan okunduğunu duydum ve Nasır Mosque'da babama üniversitemize yakın çok güzel bir cami var dedim. Babam araştırdı ve bu Kadiyanilerin camisidir. Hatmi Nübüvvet'e inanmıyorlar dedi. Tabii ki o yanlış bir inançtır. O
onu şöyle şöyle peygamber yaparlar. Çocuk bu camiden uzak kaldı kız. Başlangıçta ben babamın tavsiyesini duydum fakat kalbim tatmin olmamıştı. Ve ben bunu daha da araştırayım diye düşündüm kalbimden Ahmediyeti. Diğer taraftan evimde bazı insanlar belki de yakalanacağım diye düşünüyorlardı. Ve ve böylece bana kızacaklar. Üniversitede Ahmedi öğrencilerle karşılaştım. Onlarla detaylı olarak İslam Ahmediyetle ilgili konuştum. İlk önce onlarla Suni İslam gerçek İslam'dır dedim. Bununla beraber benim arzum Ahmediyeti araştırmama yönlendirdi ve Ahmediye Müslüman Cemaati website'la öğrendim ve ayrıca birçok videolar izledim ve birçok materyalleri de okudum. Birçok sorular vardı aklımda fakat onların cevabını bulamamıştım. Ahmediye cemaatinin kitaplarını okuduğumda bütün sorularımın cevabını orada birçoğunu buldum. Şimdi Ahmedi gençler bunun üzerinde düşünmelidir. Eğer gerçek bilgi istiyorlarsa Ahmedi olmayanlardan değil, ben dua etmeye başladım diyor genç kız. Bana alamet göster. Bu da çok büyük bir hidayetin yoludur. Doğru yolu bulmanın yoludur. Yeni Ahmediler de Allah Teala'ya dua etmelidirler. Dinleri, imanları güçlenmeleri gerekir. Böylece alametler daha da e, artar. Kız ben birçok rüyalar gördüm diyor. Bir rüyamda bir nehrin kenarındayım. Diğer tarafında 4. Halife Hazretleri vardı. Ve o gidiyordu. Ben nehirden geçmek istiyordum fakat su çok hızlı akıyordu. 4. Halife Hazretleri Allah kendi kullarını yalnız bırakmaz dedi. O zaman ırmak durdu ve ondan sonra karşı yarına geçtim. Başka bir durumda rüyasında beni gördüm ve çok bir rüyasında büyük babasını, büyük e, annesini gördü. İslamiyet'e gidersen beni unutma dedi. Bütün bunların alameti vardı ve böylece biat ettim ben Ahmediye cemaatine. Şimdi bir kişiyi elinden tutarak Ahmediye'ye getirmek, onların imanını arttırmak, bu Allah Teala'nın alameti değilse daha başka nedir? Yine bakınız, Afrika'dan bir ülke, bir köyde Allah Teala nasıl Ahmediyeti nasıl kabul ederler? Ondan sonra bir kişi imanında nasıl artar? Burkina Faso, Dori bölgesinde Cabir Bey bir işi vardı. Bir terörist onu yakaladı ve Mehdiyabad'da olduğu gibi Ahmediler öldürdüğümüz gibi bugün sana onu yapacağım dedi. Onu telefonuna aldı. Ahmediye misyonerinin konuşmasını duydu ve bütün biz bunu arıyoruz. Çünkü radyoda Ahmediyet'in propagandasını yapıyor. Bu Ahmediye babasına sordu. Sen de yarın köye gel dedi Cabir sahip babasına ve bütün herkes köylüler oraya geldiler ve aynı gece başka bir Doğru'da başka bir yere de gittiler. Bütün bavullarını, yiyeceklerini orada bıraktılar. Ertesi gün terörist oraya geldi köye. Zorla adresi buldu bütün bunları. Bütün bavulları araştırdılar. Kim Ahmedi ise burada onu öldüreceğiz dediler. Her neyse tekrar oradan geri gittiler ve Ahmediye cemaatinin uygulamasıyla Muhammed Abad'da kaldılar. Burkina Faso'nun şehitleri hayatlarını verdiler. Onların, o Ahmedilerin imanlarını zayıflamadı. Her gün onların imanlarının arttığını görüyoruz. İyi mali durumları olmamalarına rağmen küçük bir rızıkla iş için çalışmaktadırlar ve
Bütün her şeylerini evde bıraktılar fakat kendi imanlarını bırakmadılar. Ve onlar inançlarını bırakmadılar. Sadece Ahmediyeti kabul ettiler birkaç yıl önce ve onlar daha da gittikçe güçlenmektedir. Allah Teala'nın yanında başka bir varlık var mıdır onların imanlarını arttıracak? Bir tarafta bütün muhalifliğe karşı, Ahmediyete karşı, biz diğer taraftan onların dinlerinin güçlendiğini görürüz. Nasıl Allah Teala insanların kalplerini getirerek açmakta ve vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'i kabul etmektedir. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bu zamandır, araştırın ve Allah Teala size yolu gösterecektir. Afrika'nın merkezinde bir yer vardı. Yerel meseleleri tebliğ yapmak için çıkmıştı. 150 kişi bir araya geldi. Ben vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in gelişinin alametlerini ve ondan sonra konuşmayı yaptıktan sonra soru cevap oturumu oldu. Samsa Ömer sahip yerel misyoner izin istedi bir şey konuşmak için. Gerçek geldi, yanlış kayboldu dedi. Ondan sonra sizin verdiğiniz mesajı daha önce ne duyduk ne de araştırdık. Allah Teala'nın lütfuyla bugün gerçek geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İmam Mehdi geldiğinde onu kabul edin derhal demişti. Bugün ben ve 40 arkadaşımla bütün Ahmediye cemaatine girdik ve Allah Teala bizlere orada gerçek üzerinde kalmamızı nasip etsin. İşte insanlar böylece Ahmediye cemaatine girmektedirler. Nasıl Allah Teala muhalifleri de cemaate çekmektedirler. Bunun sayısız örnekleri vardır. Mali'de Kolikora bölgesinde bir yer vardır. Nimna denilen bir yer. Bu yıl Kolikora cemaatinde bir calsa vardı, yapıldı. Radyoda duyuru yapıldı bununla ilgili olarak. Bu köy çok uzak olmasına rağmen bazen radyonun haberleri oraya ulaşamaz. O günlerde o bölgeye radyo ulaştı. Ahmedi olmayan arkadaş o calsaya katılmaya karar verdi. Onun arkadaşı devamlı olarak ona Ahmediler kafirdir, onlara uyma dedi. Buna rağmen başkalarının ısrarı ile o yerel calsaya katıldılar. 80 kilometre seyahat ettiler oraya ulaşabilmek için. Esas olarak onun nerede olduğunu bilmiyorlar. Oraya buraya sordular ve sonuç olarak oraya ulaştılar. Oradaki misyonerler onlara çok iyi karşıladı ve Calsa'dan bütün konuşmaları dinlediler ve teheccüd namazını gördüler ve ayrıca karşılıklı saygıyı durunca onları çok etkiledi. Calsa'nın sonunda onlara birkaç kelime söylemelerini istediler misafir olarak. Onlar bütün olayı anlattılar ve Ahmediyet'e katıldıklarını söylediler. Bundan sonra sahabelerinden birisi, arkadaşlarından birisi, ben buraya esas olarak arkadaşımın hakkında aleyhinde konuşmak için geldim. Şimdi ben artık buna inandım ve Ahmediyet'i kabul ettim. Kongo, Brezilya, yine Afrika'da bir ülkedir. Sire sahip FE'ye kadar lisede çalışmıştı. Katolik lisede papazdan öğreniyordu. Ondan sonra üniversiteye gidecekti. O zaman da bizimle ilişki kurdu. Yerel misyonerle. Biz ona tebliğ etmeye başladık ve o tartışmalar Ahmediye cemaatinin
papaz o sorulara cevap veremiyordu ve ondan sonra Ahmediyete girdi ve şimdi Dailallah ve Allah Teala'ya çağıran ve tebliğ eden bir kişidir. Senegal'de Tambagata bölgesinde bir bölgede tebliğ yapacaklardı Ahmediyet'in. Birkaç yıl önce bir kişi İslamiyet'i kabul etmişti hanımı ve çocuklarıyla beraber. Bununla birlikte köydekiler muhaliflik gösteriyordu. İmam devamlı olarak tebliğ program yapmayı karar verdiler. Etrafındaki köyler de oraya davet edildi. Yerel misyoner İslamiyet'in durumundan bahsetti ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın ihtiyacını belirtti ve bu zamanda var mıydı? Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın gelişiyle Ahmediyet'in ve İslamiyet'in ilerlemesi konusunda konuşma yapıldı ve ayrıca sorular vardı. Farklı köylerden gelenler, biz Ahmediyet'i Gambiya'dan öğrendik. Fakat bu inancı bilmiyoruz. Bugün inançlarını bilmiyoruz. Bugün Ahmediyet'in inancını öğrendik ve bizim için daha sorularımız varsa biz Ahmediyet'e şimdi giriyoruz. Ondan sonra imam gerçekliği ve ayrıca köyün başkanı Ahmediyet'i kabul ettiğini belirtti. Aranızda herhangi bir şüphesi olan var mı? Şimdi söyleyin. Aksi halde bütün oradakiler bütün Ahmediyet'i kabul ettiklerini söylediler. Allah Teala insanları Ahmediyet'e çekmektedir. Özbekistan'da yeni bir Ahmedi Mansur sahip şöyle diyor. Ben daha önce Ebu Hanife'dendim. Bir gün arkadaşım bana Ahmedi öğretmene götürdü Arapça öğrenmek için. Arapça öğrenmenin yanında ayrıca öğretmene İslam'la ilgili sorular sordum. Öyle güzel cevaplar aldım ki kalbim son derece tatmin olmuştu. Eğer insanlar doğru cevabı alırlarsa o zaman Ahmediyet'in dışında gerçek bilgi İslamiyet'i öğrenemezler. Çünkü vaat edilen Mesih Aleyhisselam bizim cevabını vermiştir bize. Ve arkadaşım bunların cevabının kaynağı nedir? Verdiğiniz cevabın kaynağı nerededir? Öğretmen Ahmediye cemaatini bize anlattı ve ben kalbim buna zaten eğilmiş bulunmaktadır. O Ahmediyet'i kabul etti ve benim için dua ediniz ki bu yolda sağlamlaşayım, sağlam olarak ilerleyeyim. Allah Teala sadece gerçekleri indirmekle kalmayıp insanlara vaat edilen Mesih Aleyhisselam'la ilgili olarak Hilafet-i Ahmedi'nin gerçekliğini de göstermektedir. Gerçek dua bu rüyalar vasıtasıyla da olmaktadır. Senegal'de de tebliği yapmaya başladık. Muhammed Cehel Hasan sahip, sen Ahmediye cemaatindensin. Misyoner evet dedi. Birkaç gün önce rüyamda dedi, bir kişi geldi ve bütün İslamiyet'in hizipleri arasında Ahmediyet gerçek İslam'dır. Oraya gir dedi bana. Ondan sonra sen misyoneri geldi ve gerçek bu rüyada bir gerçek olmalıdır. Mobil telefonda hülefaların resimlerini gösterdi ve benim resmimi de gösterdi. Benim resmi görünce evet bu benim rüyamda bana bu gelmişti dedi. Ve ben Halife Ahmediye cemaatinin halifesiyim dedi rüyasında. Ve gözyaşları dökmeye başladı. Ailesiyle beraber çok arzuyla onlar Ahmediye cemaatine girdiklerini ilan ettiler. Şimdi tebliği kendi yapmaktadır. Ondan sonra gerçek rüyalar vasıtasıyla başka bir olay vardır Ahmediyeti kabul etmekte. Kongo, Kinshasa'da yüzlerce mil uzaktadır.
Ahmediye cemaatinin yerel misyoneri Basam Mühip sahip Hristiyanlıktan gelmiştir. Yerel mübellik geldiğinde ben İslamiyet'in terörist bir din olduğunu söylemiştim. Bu insanlar böyle düşünmektedir. Fakat Ahmediye misyonerinin benimle tartışması olağanüstüydü. Hristiyanlıktan uzaklaştım ve İslamiyet'in durumunu görünce ve bir gece dua ettim rüyamda. Bir dindar bir kişi geldi ve onları bırak bu tarafa gel dedi. Allah Teala bana bu rüyayı anlat. Bunu İslamiyet'e inanmayı bırak, Ahmediyet'e gel diyordu ve ben sonra Ahmediyet'e girdim. Çad'da başka bir olay vardır. Abdullah Musa, bu Afrika'da bir ülke. Arap kökenli birkaç ay önce yerel misyonerle konuştu. Humanity First işiyle o bölgeye gitti. Yerel misyoner ikinci kez oraya gitmişti. Vadiden Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in Philosophy of the Teaching of Islam kitabı Arap diline çevrilmişti ve onu okumuştu. Birkaç hafta sonra Abdullah Bey Çad'ın baş şehrine geldi ve yerel misyonerle ilişki kurdu ve ona İsa Aleyhisselam'ın ölümüyle, hayatıyla ilgili olarak soru sordu. Birçok mollalara ben soru sordum ama hiçbiri bana iyi cevap veremediler. Orada o gece misyonerle kaldılar ve Vadiden Mesih Aleyhisselam'la ilgili olarak çok sorular sordular. Allah-u Teala beni hidayete erdesin dedi. Kısa bir müddet sonra kısaca uyuduktan sonra hemen uyandı. Bir ses duymuştu. Bu Ahmediye cemaatinin gerçekliğiyle ilgili olarak Ahmet'le ilgili Abdullah sahip beni Allah-u Teala yol gösterdi. O Arapça da biliyordu ve tabi bunun anlamını açıkladı ve bunun anlamını da öğrenmiş oldu ve böylece Ahmedi oldu. Marshall Island'da bu Amerika'dan uzak bir adadır. Orada misyoner Orchard sahip kolej öğrencisidir veya kolejde öğretmenlik yapıyordu. Yerel misyoner onunla ilişki kurdu ve ben dedi Kur'an-ı Kerim'in tercümesini yapmak istiyorum yerel translation tercüme amacıyla gittiğinde çok huzursuz oldu kendisi. Bu öğretmen. İslam tamamen yeniydi onun için. Çok korkuyorum dini kitapları tercüme etmek. Özellikle birçok İncil ile Kur'an arasında farklılık vardı. Her neyse onu tercüme etti ve misyoner dedi ki ben o Marshall dilini öğrenmeye başlamıştım ve bu zamanda biz İslam'la ilgili konuşmaya başladık onunla öğrenince. Ona vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı tanıttım ve onu öğrendi. Kısa bir müddet sonra Marshall Island'a mesaj gönderdiğimde vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın Talim adlı kitabımızı Marshall diline tercüme etmesini istedim ve onu kabul etti, bana tercüme etti. Şimdi İslam'ın şekli tamamen şekil almıştı. İşiyle ilgili olarak benden dua istedi. Sen dedim dua et İsa Aleyhisselam adına değil Allah adına dua et dedim. Birkaç hafta sonra Kültür Bakanı yeni bir departman açmıştı onun alanıyla ilgili olarak.
Orada o kişiye iş verdi. Oraya iş için müracaat etti ve hemen ona kabul ettiler. Şimdi o kişi dua ettim ve ben İsa adına dua etmedim. Allah Teala adına dua ettim. Bir müddet sonra o kabul edildiğini ona bildirdiler ve böylece vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın cemaatine girdi ve o talimatı da tamamladı tercümesini. Allah Teala insanları İslamiyet'e çekmekte ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a getirmektedir. Bir taraftan Hristiyanlık bütün devamlı olarak dünyada kalacağını iddia etmektediler. Diğer taraftan Hristiyanlar vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bayrağı altına girmektediler. Bütün bunları görmelerine rağmen sözde dinin koruyucuları gözlerini açmamaktadırlar ve gerçeği görememektedirler. Onlar Allah Teala ile Allah arasında olan bir şeydir. Onların inançları. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam kanalıyla İslam mesajı bütün dünyaya yayılmaktadır. Ahmediye cemaatini inşallah bu devamlı büyümeye ve gelişmeye devam edecektir. Hiç kimse bunu durduramayacaktır. Her Ahmedi aklında bulundursun ki sadece vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın iddiasını da bulunmak, kabul ettiğini iddiasında bulunmak yeterli değildir. O ilahi talimatlarla uygulamak ve onların bir parçası haline gelmek ve gerçek olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda yürümeleriyle ancak o zaman Allah Teala'nın nimetlerine ulaşabiliriz. Allah Teala bunu bizi yapmamızı nasip etsin. Ayrıca Filistinlilerle devam ediniz onlara dua etmek için. Allah Teala onların eziyetlerini durdursun ve birkaç gün ateşkes yapılacaktır. Böylece yardım gelecektir. Ondan sonra ne olacaktır? Onlara yardım verildikten sonra ondan sonra bombalamaya da devam edecektir. İsrail hükümetinin niyeti çok tehlikelidir. Bir bakan eğer biz yeniden savaşa başlamazsak ben hükümetten ayrılacağım demiştir. Bunlar onların düşünce tarzlarıdır. Büyük güçler iddiada bulunmaktadırlar. Acımaktadırlar fakat onlar hiçbir şekilde adaleti yerine getirmemektedirler. Ciddi değildir bu alanda onlar. Onlar bilmemektedirler ki onlar sadece o bölgede savaş kalacaktır diye düşünürler. Aralarında akıllı olanlar şimdi bütün o bölgeye bağlı kalmayacaktır savaştalar. Bunlar daha da gelişecektir. Bütün o bölgeye yayılacaktır. Müslüman hükümetler birkaç söz söylerlerse örneğin Saudilerin kralın bir şey söylediğini duydum ama onlar bunu tek bir ses olarak söylemeleri lazım. Çok güçlü bir gayretle bunu başarmak için gayret sarf etmelidirler. Eğer gerçekten bunu fark ederlerse şimdi bütün barışı uygulamaya değiştirmelidir. Bunun için özel dua gereklidir. Cuma namazından sonra gayip cenaze namazları kıldıracağım. İlk önce Abdüsselam Arif Bey, misyoner, geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 54 yaşındaydı, Musi'ydi. Ahmediyet ailesinde dedesi tarafından Hasan Han sahip 1920'de ikinci halife zamanında kabul edildi Ahmediyet onların ailesinde. Hanımı daha önceden vefat etmişti. Allah Teala iki oğlu verdi ona. Her ikisi de hafız-ı Kur'an'dır ve misyoner. Diğeri de vakf-ı zindegidir. Zannedersem diyoruz. Hafız Abdülmümin misyonerin oğlu çok sevecen bir babaydı. Bize çok sevgiyle bize öğretti her şeyi. Sadece ailesine değil,
esas olarak bütün akrabalarına ilişkileri çok sevgiliydi. Büyük başkalarıyla büyük sevgisi vardı. Onun için vefatında herkes birçok kişi vefatında orada bulundu cenazesinde. Allah Teala ve Peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun kalbinde vardı ve hiçbir zaman kalbinden çıkartmadı bizim kalplerimizden. Babamızın talimatıyla bize devamlı olarak bunları kalbinize yerleştirin diyordu babamız. Her iki kardeş de vakf zindegiydi. Her ikisi de. Annem vefat ettiğinde o çok büyük sabır gösterdi. Esas olarak o daima bu sebatı gösterdi. Misyonerin arkadaşı Mübarek Bey, ben onun sınıf arkadaşıydım diyor. Birçok zamanımı camiada ve o çalışma alanında beraberce zaman geçirdik. O bir melek gibi bir kişiydi. İbadetinde en yüce standartı vardı. Ayrıca çok büyük şeyler öğrendim. Çok güzel, saygı ile konuşurdu. İnsanlar onunla adaletsizlik yaparlardı. Onları sevgiyle karşılardı. Hiçbir zaman başkalarını aşağılamazdı. Daima başkalarına dikkat eder ve bu gerçek misyonerin niteliği olmalıdır. Nerede kalmışsa o yüzlerce kişinin hilafet sevgisini kazandırdı onlara. Ahlaki ve eğitimi verdi ve ona sayısızca kişiler gelmişti onun için. Sanki cemaat yetim kalmıştı. Onun binlerce uzaklara yürüyerek giderdi. Ve ona cemaat size para verebilir ve cemaatin parasını korursam sizin meseleniz nedir? Miller uzaklığa giderdi, millerce uzaklığa giderdi. Allah-u Teala onun makamını yükselsin. Ve böyle sıkı çalışanlar ve bağlı olan misyonerleri cemaate versin Allah-u Teala ve çocuklarını da onun güzel ve yolundan yürümelerini nasip eylesin. Muhammed Kasım Sahab Kanada'da Naib Nazır Beytülmal hariç Masraf Departmanı geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Gazi Mahat Sahab'ın damadıydı. Muhammed Han sahip bildirdiğine göre 4 halifeye hizmet etti. Vadil 3. halifenin private sekreteri, özel kalem müdürüydü. Hava kuvvetlerinde kaptandı. Hem ülkesine hem de cemaate hizmet etti. Furkan Forsu'na katıldı. 5 vakit namazda Kur'an-ı Kerim'in okumasında çok her şeyi yerine getirdi. Çocuklarına da aynı şeyleri tavsiye ederdi. Çok güvenilir bir kişiydi ve çocuklarına hilafete bağlı kalmalarını isterdi. Çocukları için çok iyi bir örnekti. Allah-u Teala ona rahmet eylesin. Çocuklarına da takva yollarını devam etmelerini nasip etsin. Abdülkerim Kutsi Sahab şairdi. O geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ahmediyet onun babasından Mir Alalettin sahiple başladı. 1934'te ikinci halifenin elinden biat etti. Bütün hayatını bahşetmişti vakıf olarak ve birçok kişiyi Ahmediyete getirdi ve hayatını vakıf olarak geçirdi ve hizmet etti cemaate. Buşa Kırım Hanımı
Üçüncü Halife Hazretleri onların nikahlarını kurdu. 4 çocuğu vardı. Oğullarından birisi Abdülkamer sahip, misyoner, camiada, Rabbah'ta öğretmen. Kutsi sahip ayrıca cemaate 30 yıl hizmet etti ve Lahor'da finans sekreteri ve farklı yerlerde de çalıştı. Şiiri son derece mükemmeldi. Ayrıca birçok şiirlerini topladı ve kitap olarak basıldı. Olağanüstü işler yapardı. Kaside ile ilgili olarak onu Urdu ve Pencabi diline çevirdi. Sonra 313 Dur-i Semil kitaplarının toplanması vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e onları da tercüme etti. Bir zamanlar öylesine arzuluydu ki ...1967'de işe başladı. 68'de. Sonra laik düşünceden etkilendi ve bazen camiye giderdi, bazen camiye gitmezdi. Çünkü cami uzaktı. Bazen cuma namazını kılar veya bazen kılmazdı. Bu laik düşünceden etkilenmişti. Arkadaşlarına oraya gidince orada Ahmedi olmayan bir cami vardı. Molvilerin durumundan bahsedince Müslüman din bilginleri Cuma hutbesinin yarısını Şezan'a aykırı olarak itiraz ederek geçirdi. Şezan bir içecektir. Ahmedi fabrikada üretilen bir içecektir. Müslüman din bilgisi bu insanlar Rabbah'ta o içeceğin içine toz katarlar dedi. Onu daha orayı yarım bıraktım ve dışarıya çıktım. Ben onu duymadınız mı dedim. Ne kadar saçma konuşuyor. Yiyecekten sonra ben dışarıya çıktım ve o aynı hoca efendi orada şeyzan içiyordu. Kendime sen şimdi şeyzanın aleyhinde konuşuyordun. Şimdi onu içiyorsun dedim. Doktor bana dedi ki başka bir şey içme, şeyzanı iç çünkü o daha saftır. Ben bunu ilaç olarak içiyorum dedi. Onu Rabbah'ta pislik katıyorlar dediniz. Buna ne dersiniz? Bana itiraz etme. Benim işim nasıl geçecektir? Bize itiraz ederler fakat onların kendi işlerine bakınız. Birçok böyle olaylar vardır diyor huzur. Çok büyük bir hilafete bağlılığı vardı. Çocuklarında ve ailesinde bu bağlılığı onlara aktardı. Çok bilinen bir şairdi ve bunu onur olarak taşıyordu. Şiirlerini farklı toplantılarda okurdu ve birçok şiirler yazardı. Allah Teala ona affetsin, rahmet eylesin. Bundan sonraki Rafik Gondol sahip Mia, o da geçenlerde vefat etti. 61 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musi'ydi. Ahmediyet ailesinde Mia Bak sahip dedesi tarafından Ahmediyet'e katıldı. Ailesinde tek bir Ahmediydi. Vadedilen Mesih zamanında taun yayılmıştı. O Behra'ya gitmişti, o tauna yakalanmıştı. Vadiden Mesih Aleyhisselam'ın yazısını okumuştu. Benim 4 duvarımın arasına girenler kurtulacaktır. Sonra eve gitti ve ben Kadiyan'a gideceğim dedi. Kadiyan'a gittiğinde orada mübarek camisinde Vadiden Mesih Aleyhisselam bir şey yazıyordu. Ve bir şey söylemek istedi. Fakat Vadiden Mesih Aleyhisselam meşguldü ve onunla konuşmadı. Vadiden Mesih Aleyhisselam işini bitirince bu kişi gelerek kendisini vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a tanıttı ve
Ben söylediğinizi duydum. Benim dört duvarım arasına giren bu tavuğundan etkilenmeyecek dedim. Ben onun için geldim. O zaman biat etti ve biat ettikten sonra hastalığı tamamen yok oldu. Bu da vaadiler Mesih Aleyhisselam'ın gerçekliğidir ve bunu başkalarına anlattı. Mia Rafik Gondal sahip oğlu bir kere Lahor'da öğrenciydi. Onu yakalayıp dövdüler. Onu oğlunu döverken evinden çıktı ve onu kurtarmak için o kendisini incitti, kolunu kırdı. O cemaat adına onu dövdüler. Malik Kamer Sahab Kokar onun damadıydı. İlk hanımı Hazreti Mir İsa sahibin kızıydı. Hanımı Mir İshak sahibin torunuydu. Bir oğlu, iki kızı vardı. Oğlu Amerika'da. Kızlarından birisi Refekattin Kamer. Fazlı Ömer Hastanesi'ndeki doktorun hanımı Meşhut Sarp. Hanımı şöyle yazıyor. Teheccüd namazı ve namazlarında çok dikkat ederdi ve fakir insanlara acır ve onlara dikkat ederdi. Allah-u Teala rahmet eylesin çocuklarına, nesillerine bu güzel davranışlarına devam etmelerini nasip etsin. Son olarak Nasime layık sahibi Amerika'da Seyyid Lahmet şehit Lahor'da şehit olanın hanımı geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bhagalpur, Hindistan'da doğmuştu. Babası Makbul Hasan sahip Ahmedi değildi. Babası, annesi Amtun Marasa kendisi biat etmişti. O zamanlar durum eğer samimi insanlar vardı ki hiç hanımlarına baskı etmez ve istedikleri inancı kabul ederlerdi. Böylece o Ahmediyeti kabul etmişti. Annesinin Ahmediyetle güçlü ilişkisinden dolayı kızları da Ahmedilerle öğrendi. Kızı hamale sahibi Amerika'da yaşamaktadır. Ve cemaat ve hilafete son derece bağlı kalmıştır. Hayatını dine hizmet etmek için adamıştır. Son derece cemaate hizmet etmek için sevgisi vardır. Kalbi merhametle doludur. Özellikle ihtiyacı olanlara onların durumlarını yükseltmek için çalışmaktadır. Diğer kızı Walsall'da yaşamaktadır. Çok samimi, hilafete bağlı, nizam-ı cemaate bağlı, korkusuz bir kişi ve gerçeği her zaman söyler ve hiçbir zaman tereddüt etmezdi. Gerçekten zararlı olan uyduruk şeylerin cemaate girmesine hiç istemezdi ve çocuklarına da bunu tavsiye ederdi. Lüzumsuz şeylerden Ahmediler uzaklaşmalıdır. 4 kızı, 4 oğlu vardır. Oğlu bizimle beraber turra katılmaktaydılar. Allah-u Teala onlara rahmet eylesin ve çocuklarının da bu gerçek Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.